Kara ole Liaram naa manya enkipai. Iyiolo ajo ore enkang ole Liaram naa enormakesen. Amu sidai naa tenirorie esipata. Najoki intae irmaasai lormuseregi, ematang'or sirkali narikito orgavanai Ole Ntutu. Neme dii eking'orito ake pesho, eking'orito tenkaraki nkiasin naasita. Amu ore tenewueji e Mara ward, ore ninye paajo aikoji anang endaalo osilig naa nena enkare ormuseregi. Ketii enkare nemetii. Ketii enkare ormuseregi, ore netii orbaribara Laila, ajo naa sinanu naa netii enewueji e Lemonchosi orbaribara netii enkare. Neeku ore basari tenewueji ishooki inkera basari e Mara ward inkera enkalusu nabo onkera 65. Neeku kajoki intae mateshet sirkali nikipal esiai enkaji enaa enagira ilalashera lang aajo mayau. Ekijoki ake ore ina kajoki naa taata intae irmakesen muj le Narok County. Entupuku tenkoriong oltung'ani oshi ajo nanu pilo ayiolou oji Ole Tong'oyo ogira alejaa iyiook amu mitashe iyiook endama ninkitang'aa iyiook ake. Nemikindim enking'ata. Nitoduaki ninye apa olong ajo nanu pilo alo ayiolou iyiook kira irmakesen aajo meeta oltung'ani oidip endama ninkerra enye. Amu ore napa olong siai e UDA ajo naa pilo alo ayiolou nibung'ate nkajijik muj agilunore enkaji nabo. Eyie kidimayu ina? Kainamu intae irmakesan ajoki oyie ematung'uai ina kiguana nematusuj sirkali mpaka musho mpaka ilarin 10 pee kipuo aing'oru enikias tina tinewueji. Amu ore saai nemetemayu. Kadol naa itodua olalashe lai Ole Tong'oyo vile natejo adol apa olong. Etii ake apa olong oltung'ani oji Ole Morias otodua ake milotu atem enkare amu ekiya. Itodua sintae enaikunayioki. Neeku kayieu najoki ntae irmaasai pookin lena kop ormaasai le Narok County emaibung'ata enaa olosho nikipal esiai enkaji amu meeta enaitabaya iyiook. Najo ashe oleng nemayian intae Enkai. Basi apik ashe oleng taata indorropu omon.